Haino hailam sogo khajani takuk tai bukuk songrong no somung channel tini khe tui phaijao ka gangla tomato aluk thogrui bwtui chanani hinai ke phaidi helep grenai nahadi ang gangla aluk tomato no kolok kolok khera kha ekdom naithogui tongkha kwsak kufur kwkhrang khaiui nahadi norong nugui tongkha na jo sem kanyang rakha kolok kolok khaiui abono tabuk sunai nahadi ang tuyo 5 minute chomoi tongnai tam bagai himalaya ganglani kwkharok thangui mano kisaban bagai chommanyagula ang tisawi tabuk songmani digi thangsinai aboni bagai ang oro nakha berma moso tai pias tai akran som kopra jan masano kaham kai sui bopor thegi kaham kai sui nakha tabo karai bo tungkha engke thok ri sinai ang refine rekha mane thok kufur kha norok thok kwsak bai bo saimano amon pore ang thok tungui hekeno akran baji nanan ne ang akran baji kha norok akran baji bo saimano tai akran berma riyawi bo saimano haipana thogo gangla abo hainka angkha akran berma risanai nahadi cheram khai serka amo joto na akranti sabai sinai o thogono ang pias rinai pias ruwi kaham kai kisa koli rinai pias bo bathap thap tomarong sukru gui rinai kolbai man yagulo moso boron rinai tam kai pias moso kasak na nango brown color khai kasak na nango abon bagai ka moso no bo kisa koli risiwana kolbai ei bono bo hanya kasak na ni nasingi tongnai berma riya ko tabuk nahadi kazak kha tabu berma sinai berma thokudung rekhang logi no gelai thango abon bagai bono lastor was kang rekhang srabi thanai se khamnai abon bagai gemi khiteng rei rekha ang tabuk bono kaham ka thokbai thok phanang bai nai bulnai kaham khaiye gangla aluk tomato no abon pore tabu ang setei renai tai som renai setui 1 চামচ nori rwana setui 1 চামচ rekha tai som 1 চামচ tai odek rwana karon angkhai bwtui chanani blakran kran chaya bwtui chanani bagai som rekha nangkhangke ulo taisa rifireno engkai tabo som setui no taisa mikhitongo kaham kai bulbai kolbai grenai bulnani bagai hadi tabuk kholobai risinai kolbai kha kholobai rinai 10 minute kholobai tonai bono beni sakni tomato rong butui nongkhornani bagai 10 minute yagulo tabuk khulogui naigirana nahadi butui nongkhorbai kha tomato ni tai gangla rong ni butui nongkhorbai kha tabuk khai tai kholobiya unya songsinai srapsa por 5 minute por kolnai akran no bo jora rei rekha akran ni bahai bo muyo motomna nango abon bagai gai srapsa por khai kolnai kholop ka hangkai gangla rong sitrangui thanai jabon bagai color sitrang thango nge kholobiya songka hangkai kwkhrang ngui tongo tamo haike ngui tongnai tabon bagai kholobliya nge tabuk gangla tikhaino kokoli mufunai gangla chamani belai no kaham jara sugar manjak jak rok hingke borok gangla chakha hingke boni sugar level o kom khayo haipano bisi chanani buya bono sob somoi gangla mang chai tongnani buya gai sori khoti bo ngui mano abo hai normal no haino jeng je phaisa phuso chama haike no chana nango nge sugar rok simiya jeng joto no chakhai belai no kaham kwkha jinis skin ni bagi belai no kaham gangla to khase khaya se kutui singo abo hai abono gangla chakhai belai no kaham nahadi obo haike kese bui munkha jara kran chana hangkai obo haike chai simang khao mo haike belai no thogo angkhemte heke bosawo তারপরে বতই রি বসাবো বকাবলে থদ থক থগে বতই চিতে থগো গাংলানি হিংকে ও জরাবো আং তৈ কি সারি রিসিনাই বতই ang tui kesang no rekha norok nangkhang ke tui kutung buri mano ang tui kesang no rekha tabu bono kutuk renai kisab beti kutuk renai nge kaisa koimung norok thani norok jodi no an channel ko talang tong hangkai norok ano subscribe khaire di tai ani video no like di tai share khaide nongni friends tai family rong no asuk no hambai nahadi mui munui thangka horbo tharkha nahadi kutung tabu mai kutung sa sinai একদম বাহানলে থদক থগে বতিসি বেলাই ন থগ থা খায় নরক বুঝি মাংখানা আসক ন হামবাই